Tujuan kita pergi bergembira malam ini, bergembira malam ini. Terserah padamu kemana engkau mau, empang juga. Ya. Boker-bokeran. Lah, biarin aja kita nyanyi. Yang enak aja kita. Samun, si Mumun mau ke pasar. Bokeran, bokeran mau kembang apa? Bos, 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 bos. Kok dangdut begitu? Samo mulu. Biarin aja mulut-mulut kita kenapa sewot. Del Pasamun, mau ke pasar. Bokeran, bokeran mau kembang apa? Sawan kamahina. Gua nggak mau jadi sawan. Emang kenapa? Tetangga gua sawan ayam. Itu kan dangdut. Biar mau dangdut mau apa? Nih yang dangdut yang enak. Gimana? Den Pasamun, ke pasar. Bokeran, bokeran. Lama-lama keder nih. Samo mulu. Ini juga kurang enak. 6.000 om. Hah? 6.000. 6.000. Kita udah capek nyanyi, bayar. Kalau orang nggak punya duit mau diapain? Mau diapain? Gua pernah ditinggalin gendang ya. Gua tibalin gendang jadi gaang lu tau nggak? Apa enggak? Mama sendiri buang penglaris mau minta duit sembarangan. Masa bodoh mau penglaris kayak kagak kayak. Apa saya. Panggilin mak lu, panggil siapa? Panggilin, panggil. Bayar, bayar. Bayar. Anak gue, hah? Masa kita nyanyi udah 6 kaset belum dibayar? Urusan lo. Siapa yang manggil lu datang kemari? Hah? Jadi sih, udah. Bayar dulu, bayar dulu. Apa bayar dulu? Bayar dulu ya. Emang punya utang, emang punya utang. Gua lepin jadi ikan lele lo. Lo ikan jumbo, lo ikan jumbo. Nggak, bayar, bayar dulu. Bayar dulu. Offset, offset. Ada apa? Apa offset Coba nih? aja Pak Asep. Cewek sama Apa lo? cewek sama cewek ribut nyohor dari mana sih? Bukan ribut, saya nyanyi. Ini coba tuh bayangin. Kenapa? Nih, Ini anak saya apaan? pukulin. Belum minta duit. Ada dulu lah. Boleh. Ayo, secara jantan kita lawan. Ayo. Enak aja cara jantan lu. Ayo. Coba. Eh, Coba Pak Hansip. Masa saya nyanyi 6 kaset belum dibayar? Sama siapa? Ini. Saya nggak punya duit. Gua gebok lu kue rangi. Lu diam dulu ayam negeri. Sambit-sambit itu rasa lu. Ya ngomong aja situ. Muka udah kayak mede begitu. Lucu. Lu kenapa nggak bayar sama dia? Bayar itu tenaga orang dong. Tahu. Orang udah datang nyanyi. Saya bilang satu lagu lagi, nyanyi lagi, satu lagi, nyanyi. Dia minta bayaran. Emang utang apa, Mamat? Dia mau ikut nyanyi nggak diajak. Kagak dibayar, dia marah itu. Dia nggak dibayar, dia minta hak duitnya. Saya nyanyi, Pak. 6 kaset berapa lagu coba? Yang nyanyi siapa ini? Saya nyanyi. Oh, dia yang nyanyi. Dia dong musiknya. Saya nyanyi. Iya. Dia kagak bayar coba. Nyanyi apa lo? Nggak punya duit, nggak bayar, nggak punya duit. Lagunya lagu apa? Samo. Lu bisa. Hah? Lu bisa. Bayar cepetan bayar. Enak aja bayar-bayar dari mana duit gue? Bayar. Gue masak juga belum di rumah, minta dibayar lagi. Udah duit emang, udah duit, Enak udah duit. aja lo. Coba satu lagu 5.000. Lagunya lagu apa sih? Lu minta lagu apa tadi? 6 kali, 6 kali Minta saya lagu nyanyi. Sawan Kamahena. Dangdut dong. Dangdut. Sekarang begini, lu lihat dia, dia orang ada lakinya. Sekarang lu nyanyi lagi. Kalau enak, lu yang bayar. Baru. Tenang. Ini dong dari tadi kan enakan. Lu lagu kawan Hangena. Sawan Kamahena. Bayar kontrak dulu. Gua nyewain. Tekan kontrak. Tenang, gua ansip. Aslinya hijau begini gak ansip. Hansip. Mau ngapain sih? Penasaran saya katanya lagunya enak sama pengen bayar gitu Pak RT. Coba lagunya. Mau lagu apa? Dangdut Making Set. Lagu Meggy Z. Oh, yang suka nyanyi sakit gigi. Jangan gigi pernah bunuh. Sakit. Itu kan yang paling enak giginya itu. Sakit isit. Bisa, jangan sakit gigi kena gua. Isit kan bakal numbuh apaan? Ini mau nyanyi mau perkara gigi lo. Minta lagu, bujang apa? Coba lihat. Dangdut ya? Ya, sakit gigi, Meggy Z. Den pasamu si mumun ke pasar. Ya, mumun belanja kali. Suaranya bagus nih. Bagus dari mana sih? Ada si mumun ke pasar. Itu lagu apa tadi? Lagu dangdut. Pernah dengar lagu dangdut nggak sih? Bukan pernah sering. Ini lagu dangdut. Makanya beli kaset tuh jangan yang 1003. Lu langsung ngajarin lo. Beli kaset di toko. Lagunya Jaja Miharja. Jaja Miharja yang Sabun mandi. sabun mana? Udah habis tuh sabunnya. Ya tinggal airnya nggak apa-apa. Lagunya kalau enak gua bayar. Sabun mandi. Nah. Den pasamu. Ku doakan hanya engkau ku sayang. Ah! Bukan bang galak lu. Saking emosinya. Kemana ke sayang tujuan kita pergi bergembira malam ini, bergembira malam ini. Terserah padamu kemana engkau mau, empang juga. Ya, ini kan emas. Kemana engkau mau? Silakan. Kita nyanyi tanpa gendang. Tanpa gendang. Tuh, yuk, Ya. lagu apaan? Terserahmu lah. Mari bermain tali, bawa poh. Mari bermain tali, bukan tali, bukan begitu. Hidung lo macet nih. Penyanyi sekarang mah mesti pakai action mulutnya. Ya, tapi nggak ada yang ngatain bermain tali, nggak ada. Bermain tali, tali. Mari bermain tali. Nah itu bisa. Bawah pohon jambu. Ya. Pegang-pegang tali, jangan pegang gigiku. Salah nyanyi. Kenapa? Jangan pegang tali, peganglah dadaku. Gigi gue lu pegang, gue gigit lu. Wangi lu sekarang. Tuh, lain dong. Lu masih bener-bener ada kan sama gue. Iya. Takut gue yang namanya, ya tahu sendiri kan apa sih daya gue. Yang takut tuh perempuan, tahu nggak? Mulai saat ini jangan diinjak lagi tempat gua. Ini bukan tempat untuk ngobrol. Waduh, Wali. Kemanakah akan aku curi? Akan ku cari, cari. Udah diganti sayangnya. Orang mau nyanyi, jangan ngobrol nyanyi dong. Ya, nyanyinya salah. Kau pergi tanpa kesan, nanti tiada datang. Kemana ku cari, kemana ku pergi? Ku pergi. Diri ini tak berdaya lagi. Hah. Ada. Dong, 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 dong. Do, do, do. Gue nyuruh nyanyi, bukan nyuruh ngobrol. Udah jangan ngobrol mulu, jarang menyanyi. Dari tadi nyanyi, nyanyi. Lu bukan nyanyi pergi tanpa kesan. Iya. Itu gen hebat, suaranya serak dak basah, Pak RT. Yang bisa lagu apa aja. Ya, Ya Allah.